Tuni a i kikup ding le kong gen ding, kong gen nop thu in a, ka gen nop hi na thu ka nget le Pasian hong pha le hong lak maw. In a, i Zogam pen, Zogam mah ci ni maw, i pupa pianna Zogam, Chin Pyine. Pasian thupha pia dei ve. Tun tua tak mekuang kilui kei ding, kituh kei ding tak ciang a, hehpihna tawh mi a pa tin mudah ken. A mekuang luipa luinu a man ke tua su in gen in. A pa ti gen ken. Hi tak sai na, a pawlpi gen ken. Kei hoih lo cih na theih leh ka hoih lo na gen khia in, phamawh lo. Ka pawlpi gen ken. Ka minam gen ken, kei gen in. Pasian dan tua maw. Tun i Zogam tak sai, Pasian lak a tak ciang a, nasa taka i Zogam pen hong hoih ding, a leitang mahmah hoih kik ding, lopa teng hoih ding, singkung teng hoih ding, nasa taka Pasian thupha pia kik ding. Tua taka panmun neite peuhmah pen pawlpi sim gugu le ang kawmkawm le zuhai peuh, zilel peuh, tate makaih thei lo peuh, kumpite maipha a ngah thei lo, zum a nawk zo lo peuh, lai kiciana a thei lo peuh zang lo. Tuhun ciangin ah gam makaipi ding ci khawng in lai siam kul maw. Tua ke kingah lo maw. Tua tak ciang ah tua dingin ah hehpihna tawh gen kik ding hing. Mekuang lui dingte peuhmah pen mipite in i pia loh ding kuate hiam cih leh, a kam uh tawh hangsan tak a gen ngam ding. Sumgu kei ning, angkawm kei ning, zu le za zang kei ning a ci ngam kul. Ama pumpi tektek in. Zuhai khat hi leh Black Label te bang, Black Label te bang, Kawlgam bang a minthang mahmah. Tuate hi taka ken dawn ngei ka ve. Tu laitakin leileng Kawlgam sum a tawm pen 300,000 le 50,000, 400,000 kim man ding. Zu dawn den khat in ah tua hong dawn le pen a kha sum in lei zo lo. Sa duh lai, a tawpna su duh lai ve. Tua ciang a mipi sum pawlpi sum a guk kul ta, mipi a khem kul ta. Zu dawn mi hi lo ding. Angkawm mi hi lo ding, mi pawlpi gensiate hi lo ding, minam dang party dangte gensia thei lo ding. I gam le i minam a sum le paite ne sim kei ning, gu kei ning ci-a hong genkhia ngam ding. Zu le za, zu zong zang ngam, zang lo ding hing a ci ngam mi hi ding. Tun, tua tek sai, a mi in ah, a Lai Siangtho sungah a mi, Pasian mi zat hi napi a, a khialte i, a khialhnate tawh hong gen to ding hing maw. Nehemiah a lian 13, a neu, a neu 23 panin ah a tawp dong 31 ciang hi in ah, ahi zongin ah ken 25 pan sim ning in ah. Solomon in kumpi se. Ahi hangah tua Solomon a gen ngam ding pen Nehemiah bek om, kuaman gen ngam lo ve. Nehemiah in bang dan a Solomon a gen hiam maw? Nehemiah lian 25, sorry, Nehemiah lian 23, a neu 25. Amaute taigawp in ka samsia pawlkhat satin a sam uh ka bawhsak hi. Tua ciangin Pasian min tawh amaute ka kiciamsak a, note in amau tapate zi dingin na tanute uh na pia kei ding uh a, na tapate uh zi dingin ahi a, na mo zi dingin ahi zongin amaute tanute na la kei ding uh hi. Israel kumpi Solomon, Israel kumpipa Solomon zong tua bang numeite hangin khial hi lo ahi hiam? Dawi bia, kau bia, ngeina kibang lo, pau kibang lo, kilem thei ngei lo ding cih theih gige khawng pen na zi ding, na pasal ding a lak loh ding a Solomon nangawn tai ta. Minam tampite lakah amah tawh a kibang kumpi khat zong om lo a, ama Pasian in amah it in Israel khempeuh tungah kumpi in amah koih hi. Ahi, amah koih hi. Ahi ta zongin gamdang numeite in amah nangawn khialsak zo hi. Tua ahih ciangin Solomon aw, nangma gamtatte hong zui-in gamdang numeite tenpihna tawh hih siatna lian khempeuh gamta in i Pasian tungah hong zotat ding ka hi uh hiam, ka cisak hi. Nehemiah, amah nainganzi tama hi ve. Tulai le Sydney upadi lai tawh gam sung a kempa hi ve maw. Tua ina Solomon pen kamtaite cihtak cianah kamsangte zong hi sei, zualsawte zong hi sei, pawlpi upate hi thei, lungsongzite hausate zong hi thei. Tuate kiangah Solomon hih bangin va gen un. Tomgen nang bangin paktat inah numei khempeuh pau kibatpih loh, pawlpi kibatpih lohte tenpih ding inah ko gamta lo ding hi ung, nang bangin ko ut keng cinah va gen un ci hi maw. A tomin Nehemiah 13, 23 pan 31. Solomon a tai ngam sinsen lian Nehemiah bek om. Tun David, Samson, Adam, Judah, tua teng tawh gen ding hi. Gam makai le biakna makaite tawh sai limtak gen ding hi. Zong ama dinah Pasian bia ding cinah mipite na hingkhemna biakna makaite zong tun limtak gen ding hi. Bia ding, bia ding na cih pen na sumguk nop man le nangkawm nop man za 90 hi lela, zu tampipi na dawn nop man hi leli. Pawlkhat angkawm lo, angkawm lam kithei lo. Pawlkhat a sumguk lam kithei lo. Zu na khaikhia mahmah. Tua dan om na thei uh hia? Zu na khaikhia mahmah. Zu ning khawng ci, huai khawng ci, bia khawng ci deih lak inah Pasian tuate deih lo. Inah tua tawh kisai inah bia ding lam ding cinah pawlkhat tenah bia photphot ding cinah mite haikhem inah zol hi. Tulaitaka thupiang tawm khat gen pak ning e. Leitung buppi news en ka ve ka tak cianah kei theihna ciangciangah hih pulsit natna pen Europe gamte a gam tuamtuamte a nasia takin khang ta nai ve. America zong khang. America zong mi a tultul a si ziahziah lel. Tua hinah zatui a bawlbawl uh hanginah a zawpi uh a litana khuita lawngsa khuak a min siat ding uh a maizum ding a lau mana bawl thei ta, bawl thei ta cinah bawl thei leh mipil mihaute si lo ding. Bawl thei lo. Tel tau hia? Mite nang hing khemkhem ding. Bawl thei lo kuaman. Bawl thei leh America te si lo ding. Teng nih va si ta. Sih ci taka si, si ziahziah. Ni khat sung vekvek a Atlanta maw, Texas maw, khat bang. Nungkal news ngai ve bua. Sang naupang 4000, sang siate 2000 thakhat a puk le lai ve. Natna kilawh mang. Ku thei lo, bawl thei lo. Mite, mi le mi hong kikhemkhem ding. Ka bawl ta uh, ka zuak ta ding uh, tua ni tua kha ciang zuak inla damsak dal ci lecin. Tua leh bang dawng hiam? Cawnek in, damsak in ci lecin. Keima gen kha le hoih di ven. Damsak o, kua dam hiam ci di ka ve. Tua hi ve. Mite tua dan ma pawlpi makai, biakna makai tawh hing khemkhem ding. Ei party, ei party, a party mudah ken tua mipa tua minu na sumguna mah hiam, cianphan hiam, kumpite a phu zo lo a, uital bek ahi hiam, a khasum bek a ne, zuhai peuh ahi hiam? Hazatna lungtang tawh mi lah awn nuam lo, a man lam bangmah ahi thei lo i leh pia lo ahi ve. Tua dan ahi ve. Minam makai ding pen zum a zo ngiat, kumpi zum, galkapte hi taleh, nainganzi le hi taleh, sini le hi taleh a zo ngiat, a nawk zo ngiat, sipuai le hi taleh a nawk zo ngiatte zang leng i Zogam pawlpa ding amau tena zum pai thei lo mi khat bang man ding a tua, bang man ding, bang a mang ding, a man khasum sang ding tua hi le lai. Minam mipite pa mang huh zo lo ding, a man meh lim ding, voksa ne zo lo khat ong ne zo ve, bia dawn zo lo khat ong dawn zo ve, ama ding tua hi le ama nuam tuam lel ding, nang nuam tuam lo ding. Zum nawk thei ding, nawk ngam ding. Mipi neihsa, mipi a dinga a kipia kumpi pana budget peuhmah a duh lo, a ne nuam vet lo a, tilphun lo a, a kizo mi hi ding. Mipite nop tuam ding tua. Kua mi kisai lo, kua party kisai lo. A party en lo. I gamah i vengah hausa sem ding, makai sem ding khat pen amah in ong vei takpi hiam, guta na hiam, uisan na hiam, tua hi leh pia lo. Ok, tua takah Paikhiatna 18. Ni sem pak ning hi. Paikhiatna 18, a neu 20 pan. Moses in ah gam makai koi dan tel. Nangmah in ngeina kipte le thukhennate amaute na hilh ding a, amau lam pai nading le amau sep dingte amaute na theisak ding hi. Tua tham loin mi khempeuh lak panin Pasian a zahtak mi, a muanhuai mi le sumgulh a mudah mi, misiamte na teel ding hi. Tua bang mite pen a tul a za, a sawmnga, a sawmte tungah a uk dingin na koih ding hi. Cianpha ut lo ding ci ngiat ve. Tuate teel in ci ve. Pasian ah Moses kiangah gam a kai ding pen, tua hi leh amau pen mi a tul a tul zan ah kem zo ding ci ve. Cianpha pen kem le kuan zak ta ding ci a, heh kong kici lo ding ve. Thuman lecin na mel a neu zong, a vom zong, a kawi zong, a tang zong, thuman khat bek kikihta pai ve. Hua pa man in ah dawm kei inteh, hih kei ning kici pah ding ve. Ciamteh, mipite na mel na piak ding, a maitang en pah. Uisan mel hiam, angkawm mel hiam, zuauphuak mel, dahpuak mel hiam en pah. Ei pah pia lo ziau, kua kisai lo, party tawh en lo. I vengah hong uk ding, ei hong kem ding pen thuman mi ahi kul. I u i nau kisai lo, pawlpi kisai lo, i minam kisai lo, dawi mi ahi hong kul lo. Dawi pen dawi hi pah ziau. Vantung mi ahi zong na zuauphuak le deih lo ding. Peter nihna lian 2 neu 4 pan 6. Vantung mi kisai kei, hell tung ding. Tua ziau, Peter nihna lian 2 neu 4 pan 6 en lecin, vantung mi kisai kei, angkawmte hell tung hi ziau. Tun, den ca a kul le biakna makai le gam makai dingte tawh kisai bek hi na, hong laih kawikawi ning e. Limtang gen ning e. Sawltak lian 2 a neu 34 pan 35. David. Bia, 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 bia. Vantung a mitin ciam nai lo, pai kha nai lo mah. Thukhenna thuak ding. Koi ah? Johan a lian 5 a neu 19. Han sung panin hong thokik ding, gamtat sia hell pai in, gamtat pha vangam pai in, Jesu gen. Tua leh David a gamtat hoih maw sia, en dih ve tun. Kidawm, gam makaite bang pen na party in ah gualzo in ah nong kihsak a, na panmun gualzo in ah nong kihsak peuhmah leh bang piang lian hiam cih leh, Khangtang Thu Masa a lian 21 a neu 1 pan na 14, 14 na en lecin, khatna ah dawimangpa'n sawl, ngana ah kihsakna lut ta, 14na ah mi 70,000 pulnatna tawh thakhat a si lian. Ei miten zo, ei party ten zo, ei pawlpi ten zo cia na kihsak lian na makai khat pen na pawlpi le na minamte samsiat na ngah lian. Gen kik ding, Khangtang Thu Masa lian 21 a neu 1 pan 14. En, David kihsak ta. A galkapten gualzo mi tampi tak that. David in mi that kei cih khong kuamah gen nuam lo e. Pawlpi makaite uikhuak, pawlpi sum bek gu nuam, mi zite bek khumsim nuam. Zudawn theihna ning pawlpi sum cianphan thei bek. Salim nonote a ne thei bek, siate na David, David. Mi bangzah that hiam cih khong kuamah gen lo. Su bangzah lu hiam cih kuamah gen lo. Tun gen David tawh kisai gen ning. Samuel nihna a lian 11 a neu 2 pan 17. Uriah zi luk simsak in a Uriah that hi lai ve. Samuel nihna a lian 12 a neu 15 pan 18. A luk simsak a zawlta nen tua a zawlta pen Pasian zat a that leuleu. Samuel masa lian 17 a neu 50 pan 51. David in Goliath a lawl at tan. Samuel masa lian 24 a neu 6 pan 7. David in ah Saul kumpipa pen in David thah ding a dit hang David in that lo. Hata ciamteh. Pasian sang le pa ken lawng kei ning. Kei hong kisimmawh pen ken maisak ding a lawi ve. Ka minam bup a kisimmawh pen kisai lo, kipan ding ka ve. A lawi ve tua pen. David amah a that ding pa pen maisak. A minam bup a simmawh a that dingte pen amah kut a pen a lawl at tan ziahziah. Na mu hia? Ciamteh. Tua cianga tua Pasian saunel pa zong, a David zong Pasian teel ahih lam thei gige a hazatna lungtang tuah tak cianga Samuel masa a lian 31 a neu 2 pan 4, a neu 2na a tate a lawl galten at tan lian, a neu 4na sungah Saul kumpipa amah le amah namsau tawh kidawt lum. Hazatna lungtang na khauh luat ai leh sihsia den hell tung ding. Nang le nang a kithat nuam, gutui dawn ding, mawtaw tailup ding a nang si ngiat ding. A law. Pumzaw cancer tawh si ding. Samuel nihna a lian 15 a neu 16. Samuel nihna a lian 15 a neu 16. David a zang huk dan pen kuaman sim ngei lo, gen ngei vet lo, leitung ka pian zawh mu ngei lo kuamah gen. Zi neu bekbek 10 kikoih lian hi takah a galten a zipi, a zipi a tate matsak paipih. Tuate a delh kik na ding thu ngen. Thu ngen delh kik ding thu ngai tak cianga a delh kik ding, a delh kik ding tak cianga a inn ngak ding pen a su a luk ziahziah zi neu bangzah ken thei lo, zi neu 10 lian kikoih hiah. A zi neu 10te a inn ngaksak zil na ve. David te hi a zang hukna khong kuaman gen khe lo. Zi neu 10 inn ngaksak, tua ciang a zipite delh. Samuel nihna a lian 15 a neu 16 ai maw, zi neu 10 a neihna kidawk lian. Dena Uriah zi, Uriah zi a su khum sema a luk simna a tuam hi lai. Tua pen gen khen i veng maw. Tua pen Samuel nihna a lian 11 a neu 2 pan 17. Mi zi khat khum sim inah lu in zawlta nei in tua cianga a pasal thahsak lai. Tua ciangah tua takah David ah a tumin gen kei ning. Sawltak lian 2 neu 34 pan 35. David tua hanginah thukhenna thuak dinah vantung kikahsak nai lo. Hell tung ni vangam tung ni tisia nai lo. Amau hun lai-a a site, amau hun lai-a, lawm hehpihna tawh ong sam kei uh. Hih bang online ka tut laitak ong len peuhmah lo ding ken. Vai thupi om le lai khak masa kong ci ve. Tua bang a balai tawh ong sam kei uh. Ina, tua dana, David tawh kisai, tua ciangah David tawh kisai a tawpna, a samsiatna. Kuaman David in mi samsiat ci khong gen lo. Rom a lian 11 a neu 9 pan 10. Sim tektek ning maw. David a samsiatna. Rom a lian 11 a neu 9 pan 10. A vekin sim kei ning. Tua ciangin David in zong amaute in a pawibawlnate uh awklawh uh henla, kiallawh in gimna ngahlawh uh hen. Khua a muh loh nadingun a mit uh taw henla, ci mawk a ve. Lungkhamna vangik lelin awng tawntung ta uh hen ci-in a gen lai hi, ci mawk a ve. Tua cianga Late, Salan, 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 Late, Salan khawng a cicite ngai leu cin. Late 69 a neu 23. Nasia taka samsia. Sim pak ning maw. Sim kei ding. Mipite sim ngei lo dih veu cin. Late 69 a neu 23. Khua a muh theih loh nadingun amau mit mialsak inla, a kawngte uh zuasak in, ci mawk a ve. Mit tuasak inla, liphiatsak in ci a ve. Tua ciangin Late 55 a neu 15. Late 55 a neu 15. David tawh kisai. Bang hang te ken sim. Lai Siangtho i sim leh David thu i gen a vek a gen ding cih lai. A neu 15, amau tungah sihna tungsakin, leinuai-ah a hingtangin amaute paisak inla, amaute launa lianpi tawh a han uh ah paisak in. Hell khuk sung tungsak in ci mawk a ve. Late 109 a neu 16. A tawpna. Late 109 a neu 16. Bang hang hiam cih leh mi gina lo, mi gina lah mi gina lah ding ngaihsun lo a, a zawng a cimawhte lah a lungsim kitamzan mite. Late za le 6 pan 16. 6 pan 16 hi zaw. Ka galpa langah migilo khat pangsak inla, thusitna a thuak dingin mawhna a zong mi khat paipihsak in. Ama thu a kisit ciangin thu lelin puksak inla, amah hong thumnate zong mawhna suaksak in. Amah khantom henla, midang khat in ama nasep za ngah ta hen, ci mawk a ve. A panunte mi tuhkhiasak in, a khantomsak in. Thongah denna in. David gen a ve. Late 109 a neu 6 pan 16. Tun Solomon kumpi. Nasia taka kumpi a hoih pena Pasian pia. Ahi hanga amah Pasian tawh kikhen dawi a piang lian a cianga tua tak ban a suahtak om lo hell tung lian. Kumpi Masa lian 11 a neu 1 pan 11. A ut bang a gamta ta cianga zi 1000 nei. Pasian piak hi lo, phuak tawm dawi bia ta tua cianga Pasian samsia ta, kikhen ta. Ok? A tomin maw? Tun Moses tawh kisai in gen le lo ding hi. Sawltak lian 7 a neu 9 panin ah 32. Moses Egypt gamah kum 40 sung pilna khempeuh sinkhia. A sinkhiat tak ciangin ah kimuang mahmah in hong kipan. Minam vei. Hong kipat tak bang piang lian hiam cih leh Pasian samsia in kum 40 sung mi kiangah lawlvak a tuucing bawngcing bek a om, a pilna sin kizang thei lo. Ciamteh Pasian dan ahi kei leh i kimuanna khempeuh a vek a lupna lumcip maw, maizum a omcip maw, piang thei maw. Kum 40 pha, tua khit ciang kum 40 sung samsiatna ngah, kum 80 pha teek ta. Sawltak lian 7 a neu 9 pan 32 simsuak. Minam lungtang cih pen i minamte it dinah, hoih taka puah dinah, mite i minamte tawh huhkhawm ding, tua lungtang nei ding hoih. I minam hong kisimmawh a, hong kithatlum khin ding a, hong kipampaih mang ding a, hong kisimmawh a, hong kikhaktan leh i minam bup a kipawl dinah kido ding, tua pen Pasian dan deih. I minam lungtang nei in, ei minam cihna mi minam dang mudah khawm ding a tentan pen i minam bup a hell kitung ahi ve. Ciamteh, uikhuak nei lo. Sawltak lian 8 a neu 1 pan 3. Paul lungtang nei, Paul zong a vek a Lai Siangtho sang man khin ta. Paul lungtang nei, ama pawlpi lo khempeuh mana thongdenna that hi lai. Paul lungtang nei. Tua ciang Pasian a mittawsak. Sawltak lian 9 a neu 1 pan 9 a mittawsak. Tua cianga bang hang Paul lungtang nei? Kamsanna deih lo, micina damsakna deih lo, dawi hawlkhiatna deih lo. Amau dawi hawlkhia thei lo, kamsang thei lo, micina damsak thei lo e tak cianga, tua micina damsak thei, dawi hawlkhia thei sia, Jesu le nungzui dang teng pawl tak cianga khuata. Ciamteh, na Paul lungtang. Ei Paul upna man ciang mite man kei na cih lai siah dawi na Paul bup a hell tung. Galati lian 5 a neu 19 pan 21. John Masa lian 3 a neu 10 pan 15. Sawltak lian 8 a neu 1 pan 3. Sawltak lian 9 a neu 1 pan 9. Paul nuntakna en lecin, na siapa, dawimangpa mizat ahih leh hi lo. Mi pawl hong muhdahpih nak leh, mi pawlte upna man keng cih nak leh, Paul hi lungtang a hoih lo lai, upna man lopi tawh sia sep lai tawh kibang lian ahi ve. Tua Thantlang Khalkha Falam te CNF ten hong simmawh lo a ci den party makai khat zong dawi Moses mittaw banga a om laitaka pil kisam a kipat laitaka kum 40 sung Pasian samsia khuapi sung pan tawlzu ah bawng ek luaka a omna tua lungtang ahi ve. Tua mah bang tun ve gam makaite zong ama party ama minam bek gum in ah minam dangte mudah a, a kitotosakte pen khangto thei lo, lau mang kung keu cip, i ek keu bang mang uh ahi hia. Lungtang hoih a neite mat lih lele. Ciamteh. Hoih ta ngaihsun. Tua le Samson. Samson, Thukhente a lian 16, a neu 17 pan 21. Pasian vangliatna a dim a pia. Na thuneihna in ah nasiatakin mite a panpih zawh laitakin ah, zu in maw, numei in maw, sum in maw, a nang nawk lian ding ve. Tua pen nial lian cian phan ut lo ding, net ne sep ut lo ding, numei nawi dawk, a taw limci, a nawi limci, ci khong kitata, hong kinenne lo hong zadah ding. Tua bang na kigin kei Samson bang lian ding. Samson zong numei a nawi limci khat in a nawi a tatta le thuak zo lo. Pasian na sam met ngei lo ding a cih kamciam a piak. Ka sam met lecin kei hat lo ding ci-a a gen lian leh Pasian amah taisan a man thei lo. A galte pai na ngap le ngap a cih a lawmte phah a mit khelkhel lian. Tua ciah si suak ve. A toma Samson suak ta lo. Mite sim dan sim ken. Sim hoih takin ah. Thukhente lian 16, a neu 17 pan 21. Samson suak ta lo. Piancil a lian 3, a neu 17. Adam le Eva suak ta lo. Bang hang na zi thu mang? Ne ken kong ci Adam. Bang hang na zi thu mang? Hawlkhia, samsia, sam kik nawn lo. Mun khat bek ah Adam le Eva vantung mah tu na om vet lo. Hoih ta ciamteh. I gam hong hoih dih tak ciangin hausa neng a kipan a uisan a dahpuang zuhai peuh suhai peuh panmun len nuam a sumgu nuam peuh hong kituh kei dih tak ciangin hong genkhol ka ve. Mipite pilvang lai thei thei lo kul lo en ziau. Na theih sinsen a pawlpi sum gugu, mipi sum gugu, mi cianphan zuhai peuh zi laihlaih innkuan sung makai zo lo pia vet lo, metang hausa zong tel lo, makan tel hau bangman tel lo, zual sawm zong tel lo. Mipite pilvang en ne zak ta lo en ziau. Sumgu ngei, sumgu ngei cin na theih leh pia lo ziau. Zu dawndawn cin na theih leh pia lo ziau. A zia ta uk zo lo cin na theih leh pia lo ziau. Nang a deh meh nam lo hi ziau lo. A om tintente i pawlpi hi kei zong i beh phong kei i pau kibang kei pia suk ziau. A man i bia kang kem zaw ding. Ciamteh. Hoih ta ngaihsun. Pasian na Joseph Egypt pan paipih. Pharaoh khut sung pana nasa taka minam dangte uksak a ve. Delsem ia minam dangte paiphil phamawh lo. Ei zong minam dangte kiangah milian a piang ding. I thuman nak leh mi ang phatak le dal se lo. A thuman zaw i na nei zaw na leh pia ding. Pasian pia ding ve. Kua ta kisai lo. Zuhai peuh, sum gugu peuh, zum paidan a thei lo. Mi kihta meidawi demdam peuh hong makai na sep na pha na khang inah nang lawhcing ngei lo ding. Hangsan ding, thuman ding. Kihta meidawi demdam zum khong pai ngam lo. Tua zuau phuak khat zum tu khong kihta ci bang pai ding gen ding hi. Bang kihta kul hi. Amah ei huh ding a zum om lo maw? Amah ei kawk ding lo. Zum a omte pen mi huh ding ve, zum a omte pen. Tun Mangkang gam ah pai ve. What I can help you? Can I help you? Hi pai ve. Bang kong huh thei ding? Kong huh thei dia? He, hong huh in, kei lai hih bang kisam ing, hih bangin na tua ka ngah ding zah ngah thei keng. Tua kisam ing hong huh in. Lampi bang ci om hiam? Gen pah dih lo ve. A tua na gen ngam le, ta dih ba phai zai. Cina ma chin lu meu ba, Zomi ba, dari kyo sem lu bu. Hong huh nangma ta ko ni, hong pian ci dih lo ve. Ciamteh. Video camera man ve, leitung peuhpeuh tun. A suang hau kamah. Amah lo na deh ta gen le video camera man din a set kila mah kihaw khe dih lo ve. Ken tua bang Mangkang mah vat ka ve. A man lo zum ma tute khong video camera ken en ziau. Ong en o, kei pau ta ding ken ci ziau. Dih na kawk mang ka ve. Ban company a sem khat nu kihaw khe pa ve. Ken hih thei keng ci, na hih thei keng hih sem ken ka ci ve. What do you do ka ci ve. Bang na hih ka ci ve. Ka bank account number ka lak. Ong en ong neu muh vil na nuam tak maw ci video camera ken en kawk to pa ka ve. Ong en o hih nun hei bang sem thei keng ci bang hih hiam mah hawl khen ka ci ve. Kal nih ciang mah om nawn lo ziau. Tua ciangah a dang teng pan hoih tak kang bawlsak pa sem pi ziau lo. Lau kul lo. Tua dan hi maw. A tawpna gen ding hi. Gam makai ding, Mekong lui dingte en un. Ang kawmkawm a khawl thei lo, zu dawndawn a khawl thei lo, innkuan sung makaih zo lo, cianphanpi, dahpuangpi, a kician lo, a pau deldal mi party khawng mi pawlpi khawng gensia maimai ciang ei leh pia lo.